Topa in worship team te takin thupha hong pia hen a, a gam le pawlpi a ding zang semsem ta hen aw. Tuisuah zia a khin hangin ah lungdam mahmah hang e. Tuni in ah i kikup khop ding, lungngai khop ding in ah thulu pen love. Mangpau in ah love in, ei pau in ah ki-itna, itna, Greek pau in ah agape ci in ah kiging ing. Nung nipi in ah leitung mun tuamtuam a a kizang ahi Valentine's Day ni in ah sianu in ah a cik theithei in ah Topa kammal tawh hi zongin ah itna thu tawh hi zong hong gen in ah, kei bang tha ngah mahmah ngei no, tha na ngah uh hiam aw? Request zel leng lo diam aw? Ahi a mangngilh khat om ahi ve. A mangngilh khat hong gen ning in ah. 2002 kum in ah Valentine's Day ni pen ko sianu tawh online a celebration bawl ko e, online a maw. Bang kum i pak a, 2002 kum February 14 ni, Bucho Aung San a suah ni a zing ciang. Tua ci leng kiciamteh dei. Tua ma kum nih kum thum sung bang pen phone tawh kiho zel in ah, a phing pia thei mahmah lo e maw. Hei zong khiam tuan lo. Deih i ciang ngah dong maw. Kawlte pau le la bang pai um ciau bu lau lo ci dan a maw taw. Lau lo ta hangsan lo tak a ni miu song tawh. Hi na, tam gen lo kha leng, hong kisa thei kha le maw. Cih ciangin ah, nu le pate lam zong tawn zel, sanggamte lam zong tawn zel, ci ni maw. Tua ci leng bel huam dah le. Tua tak ciang a, tua laitak pen tua ei Gtalk cihte om nai lo maw. Email bek hi in ah, email ah zong Yahoo group om in ah tua pen Zonet a cih hun lai hi. Tua in ah kei zong tuni pen Valentine's Day man in ah, maw ka nuntak sung tawntung a ding in ah, maw kong tulpih ding, ka zi ding in ah, kong it hi, ci in Zolai at en oi, I love you, ci. Korea lai bel at kha lo ka hi, a tel lo dih lau ka ci a. Korea lai a thei nuam, a thei nuam na om leh. Bang pak a, khangnote? Oh, nupite na kitul maw, Joseph lai. Saranghae. A kam khum zaw na thei nop leh. Saranghae aw. Tua sang a kam khum zaw semsem. Bang a ya? Cingno. Saranghae aw zang a kam khum zaw bang a ya? Ha? Ha? Saranghaenida maw. Ci dan in ah amau kam pen sen thum na nei ve. A yang ken bel, I love you hi dia nei ve. Tua pen tuhun bang hi leh bel, minute bangzah hiam, nai bangzah hal hiam khat ah hong thuk lian ahi ve. Thuk lian in ah, tua dan mah hong thuk kik in ah, I love you too hi lian ahi ve. Amen. Tua pen sianun gen lo se ve. Kei zong tua lian ciang a, hi maw ci. Phone kat, phone lai, phone kat a kiat daidai. Phone set pah. Inn lam ciah ding vai kikum pah zia. Tua masiah pen gel thei om lo ve, a phi ngah lo hi ciang maw. A phi ngah lo khua kithawi nuam uh le lauhuai mahmah hi a. Tua ahih manin ah Valentine's Day pen ko a dia a kimangngilh thei lo ni khat hi na. Tua mana zong Topan mataw, Topan lampi hong honsak in ah, mah zong pai thei. Tak ciangin ah tun Topan ah Sian Kim hong pia in ah, Sian Kim tun tan nih hi ta in ah, zan deuh in ah, amau sang Tree of Life School Clintonville pana ya speech mah tawh hih thugenna mi mai-a speech tawh kisai in ah, ei sungah etteh cing nih kitel in ah Sung Thian Cing le Sian Kim in ah hong ngah thei in ah tua zong, bangci dia pawlpi mite in ah hong lungdampih ding na hih manin ah tua hong pulak hi mah hing in ah khat bek ka neih sun hi mawk a ciang maw. Amen. Tua ahih manin ah hih Valentine's Day cih pen itna mah kibulphuh in ah leitung gam tampi takin a bawl hi in. Leitungah itna thu gen ni ci leng gen ding tawm het kenteh. I pianna i khankhiatna i Kawlgamah Kawlte bangin pen itna pen nam 1000 val cih mah, nam 500 val cih mah a tuamtuam in ah, khilsuk ni ci leng nung nipi a siainu in gen teng, kitukalh sak ngawp kha leng kei tua lam pen, Pasian sathau nilh la ngah lo ka hih manin maw, Lai Siangtho lam mah hong masak zaw ning in ah. Tua dan mah in ah itna i cih pen a thuk mahmah hi. Love cih pen tenchian i tua tuat leng in ah love cih pen pawlkhatte in ah God is love. Love is blind. So God is blind. Khawng peuh suahsak mawk ei ve. Ciamnuih tawh a kibat hang Pasian pen mittaw a bat hun tam mahmah hi. I nuntakna tam zaw den. Den a i gen bang, bang hiam, a kang thei lo bang pak a, mong nei lo itna i cih pen mittaw a bang Pasian, mittaw itna a nei Pasian hi kei hen a, Lai Siangtho cih mah bangin ah i khelh simin, i mawh simin ah hong vik den ding hi leh kuamah nungta nawn lo ding hi hang kei a kipan. Tua ahih manin ah itna i cih pen thuk lua mahmah, thuk lua mahmah in ah mihingte in ah itna thu gen leng i minam i ngeina le ngaihsutna tuamtuam tawh, view tuamtuam pan en leng gen lua mahmah ni, gen khop ding tam mahmah in cin ah sermon bang a za a tul bang hong suak in cin ah tuni in ah tuate sangin ah Pasian kammal ah bulphuh in ah tha lak khop ding kong zawn nuam hi. Lengtong Pauno in ah leitung mite ki-itna in sum le pai bek hi. Leitungah itna man, kingaihna man taktak om lo hi. Itna ngaihna sum le pai ci-in ah la na phuak ngeungeu in ah ngaihsun leng man mahmah hi. Sia Zaw Vuan in a gen ngei khat, khatvei bek ka ngaih hi napi in tu dong ka mangngilh ngei lo khat ah, mi khat in ah hong it ing a cih leh pen um ken ci. Mi khat in ah hong it ing a cih leh um ken. Um ken. Mihingte sungah itna cih peuhmah om lo hi. Itna man cih peuhmah om lo hi. Amah na it kik ding. Amah tawh itna na lah kik ding. A deih man a hong it ing a cih bek hi in ah, mihingte lungtang sung taktak ah itna man cih pen om lo hi ci. Itna man cih om lo hi. Leitungah mihingte sung itna man cih om lo. Nupa kal bang en pak leng, pasalte in ah i sungte nu aw pa aw i cih pen a dang hi lo. I zi in ah i nu i pate nu aw pa aw hong cih ding i deih man hi lel ve. Ahi na leh pasal papite. Tua dan mah in ah nupite in zong teeknu teekpate nu aw pa aw nong cihsak uh pen, na papite in ah sungnu sungpa pen nu aw pa aw hong cihsak ding na deih man uh hi lel hi. Kithuk nop man hi lo. Itna man taktak, itna taktak leitungah om lo. Tua ahih manin ah hih itna i cih pen Lai Siangtho sungah en leng, itna ci-in ah Zolai tawh, Manglai tawh en leng love ci-in ah. Ahi zongin ah Greek Lai Siangtho tungtawnin ah hong dim takin hong et uh ciangin agape ci-in. Pawlkhatte dih agape zong hi kha vak in ah. Gospel pai ding ci-in, koi ah ci, agape pawlpi sungah, pawlpi ah ci. Gospel hi lo lai, gospel hi lai maw. Tua mah bangin itna pen thupi kisa in ah khatvei Nungak tangval lai kikhak in a tomno cik khat a lai kikhak in a laidal neu khat tawh. Johan masa lian 4 a neu 18. Johan masa lian 4 a neu 18. A hat ziau se ve. Tua pen lawmnu tui suah dih a lawmnu in phi pia ding cih pen bel lametna lianpi tawh. Johan masa lian 4 neu 18 ci ziau a na Lai Siangtho tang a nawn lo. Amah ngaihsutna a lawmnu in a tua lai ngal in ciah ka lai sa hi peuhmah cih Lai Siangtho bul lem kei dih in a. Itna nei lehang launa om lo a, itna cingtang nei peuh lehang launa beimang ta hi. Bang hang hiam cih leh launa i cih pen gimthuak ding kihtakna hi a, gimthuak ding a laute pen itna cingtang a nei lote hi ci ding in a ka lai sa hi peuhmah. Hih kan pasal dang mu kei ning ei ci dih in a mat 100 pia lian ding ci a, amah lametna tawh Lai Siangtho tang gelh lian ei ve, tangval khat in. Tua pen excite lua mahmah i ci a, a mai-ah Johan masa cih at kha lo in a, Johan a lian 4 neu 18 ci lian. A mai-ah nambat khat mangngilh lian ei ciang a, Johan a lian 4 neu 18 a en lian a lawmnu in pasal nga na nei khin ngei a, tua na ompih zong na pasal hi lo hi. Tua ahih manin na thugen man mahmah hi a ci hi ci lai maw. Man lian puai piat. Nambat khat a pa le a pa loh lei le vana kilum let lian. Tua men Lai Siangtho tang khawng maw. Tun ciang Facebook khawng na tung baih mahmah in a, lawmten awng buk pai kal khawng peuh ci thei zel ve na maw. Tua khawng zong i gelh tak ciangin a, deihtak mah Lai Siangtho buk i sit hamtang ding kisam in a, hi thei leh a Lai Siangtho tang zong gelh ding in a nuai-ah bang khat hi lai leh, kei khat vei ah bulletin ka bawlna worship team te i ZCC number le a la thulu gelh khawm lo ka ci a, lawmten lamdang sa in a, dong pah lian ka lungdam peuhmah. Tua kipan bel ZCC number tua zah le a thulu cih dang gelh khawm hamtang kai ve. Tua ahih manin a tun tua dan khawng nungak tangvalte a zang nuam khawng na om khak uh leh, ahih kei leh Facebook khawng lai suah tak ciangin a, a Lai Siangtho tang le a thu khawng mah zong Topa kammal mah i thuah khop ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin a itna tawh kisai Johan lian 15 neu 12 khawng ah zong tuni a i thubulphuh ding, note tungah ka hong piak thu in note ka hong it zahin note khat le khat na ki-it un ci. Note ka hong it bangin, note ka hong it bangin, ka hong it zahin note khat le khat na ki-it un ci. Zahin, bangin. Kawl lai mah tawm kikum zel le, Myanmar tada Obama lengga. Tua ahih manin hih gentehna lian ahi ve, note kong it bangin ci ahih manin a, Topa Jesu in ei hong it bang, koi dan a hong it hiam cih pen i theih masak ding kul hi. Tua banga ki-it ding. I pu i pate in a gentehna tampi tak na nei in a, tua bang, tua bang. Genteh inn khawng bang khawng i siansak tak ciangin a, siang sitsia ding deihna piangin tawm mah na na bang veve. Cih khawng um le bel khawng ahi zongin a, i sam met ning, i muksan za ning, i makeup ning, i puansilh dan khawng ahi zongin a, hih bel bangmah hi ci zaw deuh le om nawn kei va kei, tun bel siang sitsia ding ei ci leng mun khat ah na na om teitei dan in a, mihingte pen kicing cih om ngei lo. Tua pen simbeng thahna sitak na ci kiukiau hi. Na neng neu zo khat zong pen tua na na pelem veve na khat peuhpeuh ah. Tua dan mah in a hih gentehna i cih pen a piang thu, a hi thu tawh a kigenteh sitset hi. Tua ahih manin a note khat le khat na ki-it un ci ziau lo ei Jesu in. Note kong it bangin ci sese hi. Note kong it bangin note zong khat le khat na ki-it un ci tektek. Tua ciang tua khat le khat i ki-it ding dan koi dan ahi tam? Den a i gen, mihingte khat le khat ki-it ding dan a ciang ahi le bel kicing ngei lo ding. Tua ahih manin Jesu in ei hong itna pen den a thupatna i gen mah bangin agape itna, agape itna tawh note khat le khat na ki-it un a cihna hi. Kawlte ngeina tawh a gen uh tua mitta, 1500 tawh cihte pawl, Zo ngeina tuamtuam ahi zongin ah, Mivom mikangte ngeina tuamtuam, itna tuamtuam khil ni ci leng tam mahmah in cin ah. Tua leitung mihingte i neih i itnate na gen lo hi. Jesu in note kong it bangin note zong khat le khat na ki-it un, ci ahih manin tuni in ah tua Jesu in eite hong itna in ah koi bang dan itna hi mawk hiam ci-in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. Johan lian 15 neu 17 ah, tua hi a, note ka hong thupiak in, khat le khat na ki-it un ci te, ci leuleu. Tua khat le khat i ki-it ding pen thupiak hi ngiat hi. Thupiak a meng. Tun Kawlgam ah a meng kipia ciang palikten kap ziahziah ta, man ziahziah ta. Menta lu men zong kiman lo hi maw. Man ziahziah ta. A meng kipia ciang man. A meng cih pen bel ut le ut, ut le sem, ut kei le sem lo cih dan hi lo. Sep loh phamawh hi lian ahi ve. Eite khat le khat i ki-it ding. Thu-um mite khat le khat i ki-it loh phamawh. Tua ki-it loh phamawh pen koi banga ki-it ding? Jesu in ei hong it banga ki-it ding cih ahi hi. Tua agape itna i cih pen Galatia lian 5 neu 22na sunga Kha Siangtho gah masa ahi love, agape love, agape itna in ah gah kua sung pana gah masa la hi in ah a thupi pen, a manpha pen gah ahi hi. Gah ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in tua Kha Siangtho gah kuate sung panin ah agape itna, agape love pen Jesu in eite a hong itna, itna hi. Leitung mite khat le khat ki-itna, nu le pate tawh ki-itna, lawm le gualte tawh ki-itna, nungak tangvalte ki-itna, sia le tabete ki-itna cihte hi lo in ah Jesu in ah leitung mite a hong itna, ki-itna hi cih gen nuam hi hang. Tua ahih manin hih itna i cih pen is a choice to be kind, to sacrifice, to consider another's need greater than one's own ci-in ah ei i deihna, ei lam pana i lametnate sangin ah midangte i kitangsapna, mihingte i hih zawh loh khat, mihingte a hehpih huai, mihingte a sia cihtakah a sia ding, mihingte Pasian tawh kizom thei nawn lo, mihingte mawhna tawh kidim, khelhna tawh kidim, tuate a dingin ah itna lainatna tawh sacrifice, kipumpiak ngiat a hong itna, tua pen Mangpau in ah tomcing ci leng one side love ci. Langkai itna, langlam bek pana itna, tua pen Jesu i hong itna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Inn lam thu khat gen pak leng, pidawta khat in ah nungak khat hel in, amah pen a kam tawm mahmah khat hi in ah, ahi zongin ah li le nga bang om leh kam tam mahmah dan ahi ve. A lawmte pausak man lo, amah pau den. Ahi hangin ah nungak khat pakta ngai ahih manin ah, lawmte aw, tu tung bel bang le bang le hong im zo nawn keng in ah, i nungak helhelna tua nu pen pakta ka hih manin, ka kiho thei uh le zong ka zi dingin ah ngaihsun ka hih manin ah, inn lam pau hong khuan lo dun. Tawmvei hong paipih phot un ah, nai khat bang i tut khit ciang no paulap tawmdam zong un ah hong gelsan un, kei bek tu ding ci deh bai ve. Lawmten takpi in maw nang ketkek cin, kisin phot lin bang ci hiam cin. Lawmte pawlkhatten tuni kan nek nuam na ka sung nuam phamel kei cin gel. Pawlkhatten kei zing ciangah ua Laisuang lui lamah singtom di ka hih manin ah zingsang tho baih dek ciang ka ciah kul ding hi ci, ciah. A lawmte thum khong ciah. A ciah ciah amah bek tu ta. Dena pen a lawmte tawh om sung deih taka gual nuam mahmah, a kam tam pen thugen ding a hau mahmah pen hi napi in ah, a hawhna nu le amah bek a om lian tak cianga a ci ling hi ta hi ve. A ci ling. Pau ngam nawn lo, dena khut a ci pen a khut ba len lai. Hi ci kei ta, ci ling kei. Cianga A nunga helnu pen en to ngam lo in a i ci kei ta. Tua dan khawng i om kha hi a tangvalte. Cianga a lawmnu zong hehpih huai sa cianga hemet in a, u Pau ve, na kam uih dei ve ci. Amah zong kei a uih leh nang a muat sem lo dia ci. Pau ngam lo. A lawmnu in hehpih in a, u Pau ve, na kam uih dei ve ci. Kei a uih leh nang a muat sem lo dia ci. Tua dan hi veve, nungakte uh na hamphat dan uh maw. Tua leh hong senpi lo ci mai a, tom in a senpi lo. A lawm ngainu in a pasal dang neihsan. Amah zong na sa lo mahmah i cianga, thawlkhat khawng vik dan hi tua. Thawlkhat khawng vik in a, ei, bang le bang le lawmte hong siat vat dih vo cin. Bang hang maw cin a, ka lawmnu tawh kikhen ung ci. Eh, na lawmnu tawh kikhen ding, no bang lai kingai a, amah bang phing pia a cin. A phing piak lam na thei keng, ka kikhen lam zong thei keng ci. A phing piak lam zong thei keng, ka kikhen lam zong thei keng. Cihnopna a tangvalpa lam bek pana a ngaihna hi mawk hi. Tangvalpa lam pana a phi pia, va kinelnel, va hawhaw in a, a lawmnu'n phi pia cih zong om lo. A lawmnu pana a ngaihna zong om lo. A lawmnu'n pasal dang a neihsan tak cianga zong tua pana aman a kikhenna cih zong om tuan lo. Phiatsa cih bang om tuan lo. Tua pen one side love kici. Langlamah itna. Langlam bekah itna. A lawmnu lam pana itna thukkikna zong om lo, itna nolhna cih zong om lo. Tomin ah tua khat tawh genteh mai ni na. Tua ahih manin ah Topa Jesu i leitung mite hong itna cih pen eite hoih man, eite thunget zawh man, eite up zawh man zong hi lo. Eite i kiko zawh man, eite i maipha zon zawh man zong hi peuhmah lo in, eite hong itna, a kang thei lo itna, mong nei lo itna, a bei thei lo hehpihna tawh hong it ahih manin ah. Khat veivei maw, Jesu Honpa le Gumpa ka san man kei pen Pasian ta suak ta hi. Pasian tanu tapa hi ta hi. Cia bang pawlkhat a khut bang tum kei hin a taktak. Tua zah dongah upna a nei zo ding, upna a nei zote hi lo hi hang e. Tua zah dongah upna a nei theite hi peuhmah lo hi hang. Upna i neih zawh loh dan. Zomite bang diakdiak. Jesu i upna sangah upna dang, na nengno khat i upna lian zaw mahmah hi. Na neng vasa ham khatpeuh, zusa khatpeuh, cikpi khatpeuh pen a ham khawng, a tai khawng mu leng a zaza khat um hi. Ai Jesu liam mah hang dam zo, damna hi ci leng i upna pen bangtan hiam cih kithei lo. Kitel mahmah hi. Jesu in sem thei hi. Jesu min a vanglian hi ci sam ve hangin a siang i sem, i upna tawh i nuntakpih zawhna pen bang ciang hiam cih kei a kipan kisittel le upna pen niam mahmah hi. Niam mahmah. Tua pen Lai Siangtho in an kamtang cia cih pen a man ding dan. Tua pen i pianthak khit ciang bang pen kilawp mahmah hi na. Upna tawh kalsuanna ci. Kei bang 90 kum a Jesu Honpa le Gumpa sangin a paina khempeuh a teci pang. Nuamsa mahmah, um sel a ka pan a. Ni khat a bang li vei bang kikhawm Zangkong ah pen tai kawikawi thei ciang. Nuam kisa mahmah in a, kilawm mahmah in. Upna tawh kalsuanna bang kuamah kikita vet lo. Ki-umsak mahmah in a, nuam mahmah. Zong i lungnuam mahmah mai ve aw. Lungnuam mahmah mai ve. Ka cihnopna, tua zahta Jesu um i kisak mahmah pen kisittel le hang. Leitung na nengno khat pen i um a na na lian zong i ngei. Tua pen tunin Pasian Tapa Jesu i sepna ka um hi. Tuni ciang dong mah Jesu nungta in a, Jesu i a kha ka sungah tengin, tua Kha Siangtho mah in a ka nuntakna hong pua in, tua Jesu hang mah, tua Jesu sisan hang mah in a kei tuni ciang dong mah midik suak thei ing cia um lo hi peuhmah lo, um kilkel, um sinsen, lunghiang vet lo in a, i kam pan kigen in ah, i nuntakna ngaihsun taktak leng, ngaihsun taktak leng, i upna pen a kiam baih dan, i upna pen a neu dan kitel mahmah hi. I kumpi benefit khatpeuh, ahih kei leh i nasepna khatpeuh, ahih kei leh kim le pam pan a thuging khatpeuh, leitung thupiang khatpeuh, nupa kal innkuan sung vai khat peuhpeuh om ciang ci zong, hih leitung nate khat peuhpeuh hangin ah i upna pen na kiam baih mahmah hi. I upna pen kipuk baih mahmah hi. Tuate in hong zo baih mahmah hi. Thu i nget laitak khawng a, na no khat, thu khat peuhpeuh om le zong i thunget ding khawng ki-cancel ziau thei hi. Pasian nasep ding vai lian mahmah khat om napi in ah, na nengno khat in a ki-cancel ziau thei le, i upna pen neu mahmah le lai Pasian ngen le. Tua ahih manin ah, nidang a Sia Mung Tawng in a gen, a tung a bang ka san thei pak khol lo. Ka ngaihsut kikkik ciang, man ka sak mahmah. Topa aw, nang kong up zawh nadingin ah, nang pen ka gumpa, ka Topa in ah kong san theih nadingin ah, tua upna mahmah nei zo lo ka hih man tua upna hong pia in ciang thu i nget ding hi ci mawk hi. A man dan maw, a man dan man lua. I upna i neu dan. Tua ahih manin ah upna thu pen gen gen ni ci, gen khop ding tam mahmah in ci in ah. Tua zah dong a um zo lo, muang zo lo. I upna pen bang hang kilang hiam cih, i muanna kilang lel lai. Nek ding om khol lo, nasep senpi khol lo, dam khol lo, vai khat peuh senpi khol lo, napi a lungmuang tak a om cih pen a upna khauh mahmah cihna hi. Tua i tuahkhak thute hangin ah i Pasian nasepna, i Pasian upna bangmah pelemsak lo, sem zo teitei, kuan zo teitei, dingkhia zo teitei cih pen upna khauh mahmahna cihna hi. Tua ahih manin ah tua zah liang a upna i neih theih nading pen, ei hoihna, ei thungetna, eite kipia, eite kipiakkhiat zawhna, eite i hanciam zawhna tungtawn hi leh, Pasian i hong itna in ah beimang khin ding a, Pasian i hong hehpihna in ah ei tawh tuni ciang dong kilawm nawn lo ding hi cih pen ticiam mahmah hi. Tua manin i Topa Jesu i hong itna, Jesu sisan hang bek in tuni ciang dong eite hong itna bei thei lo ahih manin ah a nungta thei laite hi hang. Dena Bible study a gen, pumpi kihukzawhna i neih ding pen Kha Siangtho i hong deihna hi. Kha Siangtho i hong deihsakna ahi hi. Jesu i neih khit ciang Kha Siangtho in pumpi kihukzawhna ding a hong deihsak hi. I kihuk zo hia leh? Khualam thu khat gen leuleu le, hong suak velvel ahih ciang, a tupa pen bel thu mang mahmah lo ahih ciang a, tua leh aktui teng gumang zel ahih ciang a, khatvei a heh suak mahmah ahih ciang, ka tupa nang kumpi mangpi nasep maw, mihoih milian suak ding a kong deihsak hi a, tun kumpi suak lo, humpi suak teh ci hi ve. Bem ciang aktui gu hi ven, aktui gu gu. Tulai khangthakte in aktui khong tama kigu thei maw ci lel ding nei ve maw. ETS ten bawngnawi a ta khei val kei liang sana mate ngai zo lo hi na. Bawngnawi deih peuh la un ci, kuam la, hong la lo hi lai. Aktui khei 100 bang koih leng pawlkhat ten ko inn a hau lai ung ci, pawlkhat ten he met ziau din a ciah lai ding ve. A ziau un a pen aktui pen kikham zo lo. Aktui meh pen bang hun a kine kha hiam ci, i cin na ciang kine kha pan. Tua ahih ciang a duh lua ahih ciang a aktui la. Zohsia in a video en nuam, sum nei lo. Ahih ciang a aktui gusim in a zuak kik in a video en. Tun pen video bang tung zen in a tul valval bang kilei in a, i phone mah ta buai veve mah tawh. Khun bel kilum let mahmah. Aktui gu mawk ahih ciang a, a pu in a hi ka tupa pa bel let tak ciang a, mihau suak ding, milian suak ding, mipil suak ding ci deihsak kei in a, a hiang a heh suak lo ahih ciang humpi hong suak ci. Tua dan mah Kha Siangtho in a, Jesu i amah i hong piak Kha Siangtho gah pen pumpi kihukzawhna nei ding a, Kha Siangtho deihna hi. A taktakin ei bang suak hi a. Facebook ah ka gelh leh nungkal sung Pu Leng Tong Kam Khen in ah Kha Siangtho gah thei khang in ah Zomi piangthakte tangkha gah bek gah i ciang a ci. Tua ciang kine thei lo hi maw. Kumpi suak ding pen humpi suak a ci tua lian ei. Kha Siangtho gah gah ding pen tangkha gah gah i ciang a. Jesu nei ing piangthak ing a ci teng mah pen kam khauh nonote hi lai. Vai khat pen hawmkhawm leng a tangtat nuamte hi lai. Hi e no, hi e no, ci pahpahte sangin ah upna tawh kalsuan ding ci a tha sante bang pen ngaihsutna a tuam kai nuamte khawng peuh na hi thei citciat lai. Bangbang ahi zongin ah tua bangin ah Kha Siangtho gahte pen i sunga om Jesu hong piak Kha in ah hong gahsak nuam mahmah, gah kuate hong gahsak nuam, hong limcisak nuam mahmah. Ahi hanga Kha Siangtho gah sanga tangkha gah khawng ahi zongin ah a tuamtuam gah tuamtuam ngai ve. A hut khawng zong kingah limci lo, mite na thei lo. Ahi zongin ah Pasian in ah hong itna pen bel bei thei lo, hong hehpihna in mong nei lo i man a hong it teitei ve ute naute. Tua Pasian pahtawina hat tua khut beng zia ni ute naute. Ama in deihsakna pen Kha Siangtho gahte gah ding ahi ve. Ahi hang i gah khit tak ciangah gah tuamtuam kigah ahi ve, hut kei. Khat veve thuk kei. Ko inn mai-ah vuk bang thuk kei ka cih leh kuamah um lo hi teng kicomment nawn lo maw. Tua ahih manin ah Kha Siangtho deihna banga kigah lo in ah ahi lo tengah kigah. Pasian pen e hei, kei kong gahsak dih dan in ah kong deihsak dan gah lo na ciang ci-in ah hong sat pah sam lo hi. I mawh man i khel man dan hong pia pah lo, hong it teitei. Tua ci pen one side love i cih tua hi. Agape itna i cih tua hi. Tua hanga eite nungta zo lai veve leitungah. Tua hanga ei Jesu in a Pa taklam a tu in a thuk siampi lian pen Pa hong sem den lai in eite pen Satan le leitung mihingte mahmah a kipan Satan le pawlte in kha ninte kha gilote in a hih nu hih pa Kha Siangtho gah dinga a gumkhia pa Jesu in a deihsak hi napi in a tangkha gah gah ei, gah tomtom gah ei, cita se mah le Jesu in nang tawh kisai kei, ka tanu hi, ka tapa hi ci. Amen. Tua hi ve. One side love hang ahi ve. A langkhat pan a hong itna kiam tuan lo ahih manin a hong it teitei, hong it teitei. Tua ahih manin a lamkhat pan a hih pen Kha Siangtho gahte pen tua dan hi ci-a hong lak in a ei zong pen, aw, tuate ka sunga Kha Siangtho gahte hih dan ding ahih leh ci ei zong Kha Siangtho mun pia dingin a, ei ki-ap dingin a, hun pia dingin a, mun pia peuh leh Kha Siangtho a sep ding sem ding. Bang hang? Jesu in bang ci a, Johan lian 15 a neu 4na sung en a, gah tampi kong gahsak ding hi ci ei ve. Hong gahsak ding pa, hong sem ding pa, hong sem ding, ei pen i ki-ap ding, mun i piak ding ei tavuan hi. Ahi hang mun pia kha lo zel. Tua ahih manin a leitungah ci le sa gah le Kha Siangtho gah pen a kitawng den, a kitawng den. A kitawng den phial zong hong it veve hi vo. Ci le sa deihnate gahte nolh in a Kha Siangtho gahte welcome ding. Sorry, hanciam ci kha pah, hanciam nai lo in a mun pia dingin a Kha Siangtho hong gah in, hong gah in, hong gah in ci-a Kha Siangtho gahte pen koi dan hiam? Tu-in a Kha Siangtho gah ka gahna hiam? Bang hiam ka gah ci-a ei le kisittel zel ding in a, thungetna tawh ahi zongin, tui buak zel ding, tui buakna in a bang hiam? Lai Siangtho, thungetna. Tua pan a Kha Siangtho gahte hong gah dingin a, gah zo tuan lo napi hangin a, a itna mah in a eite hong hehpih den, eite a sisan mah in a eite tuni ciang dong mah teci hong pang den in a, mipite mai-ah, thu-um mite le thu-um lo mite mai-ah pen ei pen den a i cih mah bangin a, i gamtatna hoih lohna, i khelhnate hangin i mapuan bel bei kei ta hang, Pasian mai-ah pen mihoih suak veve. Pasian tanu, Pasian tapa suak den veve. Tangkha gah i gah hang. Bang hang? Ama itna in hong zo den hi ven. Ama itna kiam thei lo. Ama hong hehpihna bei tuan lo ahih manin a, tuni-in ute naute, agape itna cih pen tua hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i hun khak nading la sa khawm ding hang a, worship team teng pai un a, tua sisan cih la sa in, tua khit ciangin ah hong it lo hi leh cih la zong sa khawm lai ding hang. Am mahmah ding hang, ute naute. I Pa i hong itna in ah hong zo den hi kei leh, a itna bei thei hi zen le maw eite. Kha Siangtho gah gah zo mahmah khang, kei a kipan. Ahi zongin ah Kha Siangtho gah in bang hiam ci-in ah Pasian kammal tungtawn in ah en den in ah i gah zawh nading Kha Siangtho mun pia in, ang sem ding pa semsak den ding hang a, ute naute. A bei thei lo i Topa i hong hehpihna, a kang ngei lo Pa Pasian i itna hang bek hiam ci-in ah tuni in ah nang le kei thai la khop dingin ah hong zawn nuam ing. Topa hong itna lian in a lawm lo. Ute naute, Topa hong itna a liat man bek hi, a bei thei lo man bek hi. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, hoihna khat zong kinei zo kei, Kha Siangtho gah zong kigah zo lo. Na sisan hong luangin a hong tanta. Eite lam pan thu mang lo na zong kitaisan den. A tan hong bawl lamdang e, a hong it. Ute naute, Topa hong itna lian, Topa itna lamdang cih lo a dang om kei. Topa hong itna lian in a lawm lo. Hoihna khat zong nei lo i hih lai-in, itna sisan hong luangin a hong tanta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Tua sisan ahi ka lung nuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eimah utdana om in i lemsela. Eimah utdana om in i lemsela. Amah i heisan lai-a hong itpa. Amah i heisan lai a hong itpa. Lampial sana i om zong hong it lailai. Amah it bangin na dang. Topa it bangin na dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lung nop a kimna. Tua sisan ahi ka kisam theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte i vangin aw a hong thuak a, i mawhna liammate a hong lemsak a, i mawhna liammate a damsak a. Aw mite dia hinna lui, aw mite dia hinna lui a hong luang a, a dawnta ding damna lui a hong hilh a, a dawnta ding damna lui a hong hilh a. Tua sisan ahi ka lung nop a kimna. bei thei hi leh, kuamah nungzui nawn lo ding hi hang, kuamah suakta nawn lo ding hi hang. Amah guak Golgotha mual tungah kei a ding a nunna hong pia. Hong it lo hi leh tuipi kang ding hi. Vana aksi mang hi. Vasa zong leng lo ding. Hong it lo hi leh vantung zong hong ding. I sang bang siat huai zo lam. Hong it lo hi leh Jesu a si mual nangawn hi. A kiang a mi mah phawk hi. Itna le hehpihna tawh hopih. Tua ciang Paradis ah la tawh hong it lo hi leh, hong it lo hi leh tuipi kang ding hi. Vana aksi mang hi. Vasa zong leng lo ding. Hong it lo hi leh vantung zong hong ding. I sang bang siat huai zo lam. Hong it lo hi leh Jesu a si kuan nangawn hi. A kiang a mi mah phawk hi. Itna le hehpihna tawh hopih. Tua ciang Paradis ah la tawh hong it lo hi leh, hong it lo hi leh tuipi kang ding hi. Vana aksi mang hi. Vasa zong leng lo ding. Vasa zong leng lo ding. Hong it lo hi leh vantung zong hong ding. I sang bang siat huai zo tam. I sang bang siat huai zo tam. Hong it lo hi leh. Topa Pasian,